Assalamualaikum. Hari ini kita akan melihat kucing berantem, guys. Sudah semakin dekat, guys. Sekarang aku di rumah orang lain, guys. Di rumah Bang Putra, guys. Tangannya sangat epic sekali, guys. Hati-hati, guys. Dia dari tadi mantapku, guys. Gimana nih, guys? Aku jadi merinding, sumpah. Astagfirullahaladzim. Kenapa ya, guys? Dia dari tadi seperti itu dan suku sangat merinding, guys. Aku sangat merinding, guys. Sumpah, aku sangat merinding. Kenapa si hitam ini dari tadi menatap mataku? Jadi merinding. Balik. Sudah, sono, berago. Situ, berantem sana, langsung aja. Woi, cepatlah. Kau ada aku tolong. Makin sulit, guys. Kau lama, guys. Seperti iya dek, tuh dek. Sudah 3 menit, guys. Hati-hati, yang agak jauh dek, agak jauh. Biarin baik dulu. Jauh. Nih apa? Hati-hati, bunda sama adik. Sama adik. Hati-hati ya. Hati-hati. Yuh. Batu saja bunda kok. Kalian pakai batu. Dan petang mereka ganggu. Oke. Bunda saya. Oh, sangat diresahkan. Oh my goodness. Jangan mana? Dia sekarang nak beraga lagi. Lagian dia kucing jinak. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.